es esa la de tus pies. ¡Arda! ¡Arda! ¡Belleza de tus pies! Cuando marcan el compás de la alegría del baile. ¡Belleza de tus ojos! Cuando sonríes bailando, te pareces a una diosa que desde el cielo ha llegado. La belleza de tus ojos, cuando me miras bailando, es tan grande, bella niña, que no cabe en el tablao. Y tus pechos, ay, tus pechos, tan bellos de tanto fuego, que para no incendiar la noche lo recubren tus cabellos. Es tu cintura tan bella, moviéndose con tu manto. Es tu cintura tan bella, moviéndose con tu manto, que tus caderas recuerdan a las estrellas bailando. Aquí traigo una cosa. Aquí traigo una cosa para lucir y mostrar que baila, ríe y se mueve como una mujer sin par. Tiene más gracia que un ángel bailando sobre la luna. Tiene más gracia que un ángel bailando sobre la luna. Ella es la dueña del barrio, también de mi corazón, por eso baila con fuerza para aumentar.
cuando esté distraído y la quiero abandonar, ella me pone la danza con tanta fuerza y bondad que yo ni siquiera puedo comenzar a caminar. Cuando abandono mis ganas de quererme liberar, ella se pone contenta y me abraza en su bailar, y la ternura le llena la cara y también las piernas. Y yo caigo derrotado frente a esa mujer sin par. Hacia el sol del poniente, cuando bajé la vista, me encontré con sus ojos que no pedían nada, ni siquiera comida. Colgado de su cuello, en un cartel decía: no ambición o piedad, soy fuerte todavía. Creyendo comprender, le tiré unas monedas. El hombre me miró con cierta altanería y esbozó una sonrisa para poder decirme: no quiero su limosna, perdón, busco trabajo. Entre mis versos, la cuné entre mis versos, le devolví la vida y su gracia primera se hizo flor en mi canto. Cuando todo crecía y su bailar llegaba hasta las altas cumbres de ese amor renacido, ahí fue donde dijo: estoy cansada de volar en tanta altura, quiero volver a tierra. Después, también es cierto, ella vuela conmigo haciendo giros que en el aire simula una danza. Y después, cuando caemos juntos, nos reímos del amor en primavera, y ella gira en la tierra como el aire. Y mucho,
y es campeón y baila. La vida te lo da y te lo quita todo. La vida te lo da y te lo quita todo. El mundo nos ve volando, pero es una ilusión. Somos dos títeres en las manos de un viento cruel. Desconocido viento que nos lleva más allá de nosotros. ¡Qué bravura! ¡Qué sencillez! ¡Qué alegría! Amor mío. Amor mío, vuelve tu cara hacia la noche, que ahí nadie podrá descubrir nuestro amor. Y algunos llegarán a decir que nunca pude templar una guitarra. Pobre de mí, dirán algunos, sin saber qué decir, cuando me vean volando entre tus piernas cruzadas sobre el mundo. Pobre de mí, amante ligero del abismo, desgarrador silencio. Soledad y cuentos donde la bella se desvanece antes de la alegría. Thank you.
tardes espléndidas. Tardes espléndidas, donde el sol lo quemaría todo y nadie escaparía al solemne momento del amor. Escarchas enrojecidas por el deseo saltaban en pedazos. Algarabía de una carne de fuego. Algarabía de una carne de fuego. Estrella desolada, dejándose tocar por un niño insolente o los enamorados cielos. ¿Cuándo bailabas? No vi plegarse el universo sobre mí. Fue algo que pasó en tu boca, en tu cuerpo, en tu alma. Movimiento como delirios en carrera, miles de gacelas, millones de voces pidiendo libertad para bailar. Algo de locura para los pobres sentimientos cotidianos. Quiero ser un mundo entre tus manos,
bella palabra, unir a otra palabra en la mitad precisa de algún verso. Quiero para mí el halago negro de tus ojos, los soles de tu cuerpo, tu pelo ensorticado, flotando alegremente, tus labios entreabiertos. Quiero verte bailando tus dudas en mi vientre. Quiero verte desesperada, loca en mi sonrisa. Así, sin tanta alternativa de libertad, de una vez para siempre, de forma natural. Quiero tu danza tendida en mi palabra, tu palabra en mi boca, el hilo de mi voz en tus entrañas. Dueña de mi locura, mis besos, los últimos recuerdos. Ella es un claro desafío, una valiente manera de bailar, una pasión, una carne abierta, próxima al cielo. Su baile intemporal, solo ritmo y misterio. Un temblor sin fin, carne sin medida, muda y abierta, invitación para los ensueños. Carne que solo baila con mi voz, cuerpo que solo alcanza sus límites con mi nombre. Carne desesperada, sanguínea, una especie de baile permanente, un imposible. Cuando ella baila con alegría. Baila con alegría y yo me retraso terminando algún verso, me doy cuenta que mi camisa es el complemento perfecto de su cuerpo perdiendo la razón, y nos quedamos así una eternidad con su cuerpo bailando. Ella me dice: estoy aquí, prendedme, y con sus manos, moviéndose delicadamente al compás de la historia del amor, de pie sobre mi vida, comienzo a bailar un tango. Me mira y baila para mí y me vence sin siquiera tocarme con sus manos. Sus cabellos al viento, la congoja de su cuerpo gozando cuando baila, eso es lo que de ella me enamora. ¡Bravo! Entramos en el final, ¿no? La muerte del hombre. La muerte del hombre.
es otra vez de noche y en general el mundo duerme. Me entretengo con mil fantasías y ninguna tiene que ver con recostarme tranquilamente en la cama y dormir. Y con mi mirada en la lejanía y dejo que la historia del hombre irrumpa con la violencia de su sino mi noche. Desde hace millones de años el hombre vive de rodillas. Desde hace millones de años, el hombre arce. El hombre vive de rodillas. Primitivas presencias pueblan mi noche de salvajes ritos, ceremonia donde la muerte siempre es una canción sublime y misteriosa. Bestias indomables, semejantes al hombre, por la torpeza de sus movimientos, bailan a mi alrededor, iracundas, silvestres. Pido que dejen de rugir los tambores, que cese la danza, que me dejen escribir este poema. El hombre poeta tiene hambre y sed desde milenios. Somos ese hombre hambriento y sediento poeta. Cantad con nosotros. Venimos de la Mesopotamia y del Caribe y buscando la perfección hemos llegado hasta los mundos que se esconden por encima del cielo y no hemos encontrado nada. Siempre hay un hombre que tiene hambre, siempre hay un hombre que se muere de sed. Aquí mismo, poeta, en tu casa, anida el opresor y el oprimido. Le digo a los salvajes que ya es tarde, que por favor dejen de danzar, que necesito hundirme entre las letras, mi hambre, mi única sed. Dejar de danzar. El que se destacaba por su tremenda humanidad me fulminó con la mirada. ¿Quién es más cruel, poeta? ¿Quién más salvaje? ¿El que muere peleando por un trozo de pan o el que no muere nunca? ¿Quién producirá el exterminio, poeta? ¿Mis armas o tus versos? Y ahora, poeta, deja la pluma, echa a andar y piensa. Sentado sobre mi cama escribiendo, le digo al salvaje que no quiero irme de mi pieza y que siempre supe que pensar no era necesario y que deseo que la última vez que se lo digo seguir escribiendo este poema. Antes de continuar, me detengo en la inteligencia del salvaje. Habla bien, me digo, y mientras habla, deja escapar entre las palabras el aliento
para que todo suene vital, desgarrador. ¡Yo soy el hombre! Grita la bestia encarnada. Y tú, poeta, eres el hombre. Escribir para ti. ¿Dónde los amigos? ¿Dónde los enemigos? Dime, poeta, tu canto necesita del futuro para ser. Ese poema que escribes contra todo, ¿a quién le servirá? A ver, poeta, un verso que me diga ahora mismo qué es eso. Un verso que me diga ahora mismo qué es un hombre. Me doy cuenta que la inteligencia del salvaje terminará quemando todos mis papeles escritos en esa hoguera que fueron construyendo a mi alrededor sus palabras. Dejo de escribir. Lo miro fijamente a los ojos y murmuro sus propias palabras en un solo verso. Un hombre. En un solo verso, un hombre, y me decido a escribir ese verso. Sostengo con mi mirada la mirada del salvaje y con rápido movimiento tomo la ametralladora y disparo varias ráfagas sobre el cuerpo del salvaje que, con los ojos desorbitados por el asombro, cae para morir y desaparecer. Sentado sobre mi cama, escribo ahora con la seguridad de quien ha llegado a la cima. Un poeta asesinó a su hombre para escribir este poema. Y ese es un hombre. ¡Bravo! Eso no es ningún pecado, ni siquiera para Dios.
Y si no, vengan a ver cómo baila mi muchacha, que se sostiene en el aire solamente con mi canto. Y ahora andarán diciendo que estamos enamorados y nadie se dará cuenta que tú bailas y yo canto. Cuando envejezca, cuando mi piel se caiga, porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz, agonizando el canto se hace más fuerte que viviendo.